Johar. Hai guys, masih bersama kita si Poni Tim di wilayah Sedamalun Karawang. Kebetulan pagi ini kita akan melatih pemula-pemula, bukan kelas underbone tapi kelas pemula guys. Di sini ada John Kay nih guys. John Kay udah 2 kali nih pemula di galur. Terus ini yang ini 3 kali di Sakinah guys. Burung tidak mahal tapi tidak murah juga. Pelatihnya di sana guys lagi pada nyumput tuh, dia nggak mau di. Nah guys itu Hello. halo Bah. Nah itu pelatihnya guys, Joki. Abah Madun. Bah Rudal datang, Bah. Silakan guys di subscribe. Murah meriah guys. Lokasinya di wilayah Sedamalun, dekat makam Sedamalun guys. Masuknya pas di dekat tukang cakwe. Pas masuk gang cakwe Mangamin guys. Latih pemula. Silakan direview dulu kameramen, silakan. Di atas ada yang pertama namanya si Jaguar, di bawah yang kedua namanya si John Kay, yang ketiga namanya Nobita, yang keempat namanya Sinden Tempuran, dibawa oleh Bapak Ebot untuk segera dites. Silakan guys, beli guys. Ya, ini dia. Ya, cakep. Udah masuk. Ya, si Jaguar udah masuk. Sekarang si itu John Kay, si John Kay. Ini dia si John Kay, ini terbangnya indah nih, lihat. Lihat si John Kay. Masuk. Sekarang si Nobita. Ini semua deh. Nah, ini si Nobita ini ikan. Wih, masuk. Halo, gue enggak dapat. Mana, Bang? Oke, kresek. Nah, sekarang Sinden dijoget nih ya. Kemana, Bang? Lapang mana? Wih nih. Cakep, Sinden cakep. Oke guys, sampai di sini dulu perjumpaan hari ini. Kita disambung lagi esok hari dan di jam yang sama kita akan melatih lagi burung yang sama. Terima kasih.